Herru, við erum velkomin í þátt númer 61 af helgin. Við erum standir í Reykjavík í vetragarðinum í Smáralind og þetta hérna Netið Expo 2011. Netið Expo? Já. Hvernig þetta fílaði þetta? Algjör snill. Það það? Já, ég mjög gaman að ég komið hérna og hitta aðra nörda. Já, ég nefnilega tók eftir þegar við komum hérna. Já. Það heilsið að þú öllum sem eru hérna. Ég var búin að láta alltaf vita með virðum hérna. Þannig að þeir áttu að koma hingað til þess að spjalla. Svo fenguð þið tímaskets úr hvar áttum að vera á hvernig tíma. Þú veist hvenær áttum að vera í Bosníu á stefnu. Hvað ertu búin að vera mikið í Bosníu stöðu? Allan tíma. Já, akkurat. Ég vissum að allir samstarfsfélagar okkar eru sammála því. Já, já, ég búin að vera í allan tíma. Já. Ekki í Bosníu, ég búin að vera svæðinu. Nei, svæðinu, já. Þú væri í Bosníu í þrjár mínútur. Hey, ég kom þá allar, ég var þá fyrsti maður sem var að mingla þig á fullu. Tók hérna bunk og fór að greipa og setja í leikinn okkar. Það var með snilda leikinn að sem að fólk gæti unnið helgaferð til Akureyrar. Þannig komið flug, svo þau lendir á að kemur bílalöfbíl, svo þau með gistning og sæluhúsunum, svo þau með fullt út að borða, gjafabréf í verslanir, þetta er bara... að gera og við erum búin að reyna að fá fólk sem... reyna, við erum búin að fá fólk sem taka þátt alveg á fullu. Já, kynnum hérna Mojuna og allar okkar helstu vörur, vinnubókina og mikið meira, þannig að... Þetta var algjör snill. Já. Herru, við erum búin að eyða þessum tveim dögum í að fara á milli svona áhugaverða bossa sem okkur finnst áhugaverðir. Já, já. Og fræðast hvað þeir eru að gera. Já. Þetta svona, við veldum hérna þá bossa sem okkur fannst vera svona kannski mest fyrir almenna notandan. Já, og undanskildu einum. Já, undanskildu einum. Þannig að við svona bara næstum 20-25 minnir að horfa á innslög sem við tókum upp. Yes. Og sjáum svo að því smá. Við erum þá staddir hérna í básnum hjá Bungaló og hann Haukur hérna með mér og við ætlum nú að spyrja nokkra spurninga. Segðu mér Haukur, hérna, út á hvað gengur ykkar verkefni? Það í rauninni bara mjög einfalt. Við erum að leigja út sumarbústaði og skapa vettvang fyrir íslenska fjölskyldur til að skapa sér tekjur með að leigja út bústaðana sína. Og þetta þá bara einstaklingur sjálfur sem sér leiguna eða er það stefna á einhver fyrirtæki sem eru þá að nota vefsíðun ykkar? Sko, við erum aðalega bara að hugsa íslenska fjölskyldu að það geti skráð bústæðan sinni inn á auðveldan hátt. Við erum með kerfi sem heldur áttur bókanir, greiðslur og annað slíkt. Þannig að við reynum að gera þessu auðveld eins og við getum fyrir bústæðareigandan. Og hvað kostar þetta þá fjölskyldunar að nýta eitthvað þjónustu? Við erum í rauninni með tvær leiðir. Fólk getur annað hvort verið með fría skráningu og þá tekur það bara sjálft við pöntunum. Eða þá komin í bókunarkerfi hjá okkur og þá tökum við 15%. Og með því að komin í bókunarkerfi þá fá það ákveðna hluti eins og við sjáum að taka við greiðslum. Við reynum að tryggja öryggi þeirra með upp í öflugum skilmálum og ýmislegt fleira. Og erum svo að núna byrja að samstarfa með starfsmannafélag og þau ætla að nýta bústaðana sem eru í bókunarkerfinu. Þannig að það er svona að verður meira að vera fyrir þá aðalega í bókunarkerfinu. En hvað þá með hótelin og stóru félögin, gistiheimin og aðra þá? Hafa þeir engin tækifæri til þess að nýta ykkur þessa þjónustu? Nei, við höfum ákveðið að vera bara í sumarbústaðunum og höldum okkur bara fast við þá stefnu. Þetta er bara okkar markaðshilla og við ætlum bara að vera bestir í á þeirri markaðshillu. Þeir eru flott hjá okkur og gangi ykkur mjög vel. Takk hérlega fyrir. Herra, við erum nú staddir í básnum hjá þeim leggja.is ætlum nú endilega að segja okkur hvað þjónustu eru þið að bjóða upp á? Já, við erum einfaldlega að bjóða fólki upp á að greiða fyrir gjaldskyld bílastæði í Reykjavík með farsímanum sínum. Ok, en hvernig nýtir einstaklingur sér síman sinn til að tjekka bílin sinn inn? Jú, það frekar einfalt. Þú skráir í þjónustunni okkur á leggja.is, ferðu bara inn á vefinn, leggja.is og þar skráir inn í símanúmerið þitt, bílnúmerið þitt, korta upplýsingar og fleiri persónulegar upplýsingar. Og þeir eru búin að skrá þig þar hjá okkur, þá sendum við svona límmiða sem hún færði í til að setja í rúðun á bílnum og límir hann vinstra megin niður í það sem hún setur venjulega tíma miðan eða þú ert að kaupa þér svona miða í miðamælum. Og þegar þú ert búin að þessu, þá getur þú bara farið niður í bæ og þú getur lagt bílnum þínum í hvaða stæði sem er, hvort sem það er stöðumælirar eða það sem eru svona svæðið sem að nota miðamælana.
getur reyndar ekki notað þetta í bílastað húsin en þú getur sérst að leggur bílinni bara þar og hringir í þjónustunumarið okkar 770 14 14 og eins og þau kannski líst svolítið hérna fyrir aftan okkur þú hringir í þetta númer velur að hvaða gjaldsvæði þú ert það eru fjögur gjaldsvæði Reykjavík þau eru vel merkt, það stendur á öllum P-merkjum sem þú sérð og í stöðumælunum sjálfum á hvaða gjaldsvæði þú stattur þannig að þú hringir í númerið velur gjaldsvæði fjögur sem dæmi fyrir gjaldsvæði fjögur þá ertu rauninni bara búin að, hvað að segja, stimpla þinn svo fyrir þú bara að gera það sem þú sýnist þú þarft ekki að ákveða fyrirfram hvað þú ætlar að vera lengi og þú fyrir að gera það sem þú ætlar að fara að gera og segjum að í millitíðinni þá kemur stöðumælavörðurinn labbandi að bílnum sér að þú ert ekki með neitt svona miða og er ekki búið að borga í stöðumælinni eitthvað svoleiðis en hann sér límmiðan frá okkur í bílrúðunni hann með svona handtölvu þannig að hann einfaldlega slær bara í númerið á bílnum þá bara tekka rafrænt beint yfir til okkar sér, já, þessi er búin að skrá sig það ekkert að spá meira í honum heldur bara að fórum á næsta bíl og sektar hann En nú náttúrulega líka búin að bjóða upp á app til þess að gera þetta þannig að menn þurfi ekki þá ekki að hringi inn Hvernig virka þau? Jú, appirunni virkarunni alveg eins nema þá þarftu bara ekki að hringi eins og segir þú ert náttúrulega með þetta í þessum nýjustu símum Android, iPhone þessum snjallsímum og þá hérna Já, það virkar eiginlega alveg eins þú ert þarft að skráði reyndar svona uppalega af því að við vitum ekki símanúmerið þitt Þannig að þú verður að skráði inn með símanúmerin og lykilorðið sem þú notaðir hvort þið þegar þú skráðir þið fyrst inn á vefinn okkar og þá ertu rauninni bara með svona þægilega valmynd þar sem þú getur valið bara að skráði inn og það svona auðveldar að sjá og getur til dæmis valið hvaða bíl þú ætlar að leggja og þú getur hvað við segja, þú getur rauninni þess vegna lagt ykkur öðrum bíl sem þú ert ekki með skráðan á þig Það svona einfalt, það reyndar alveg hægt í kerfinu í dag með því að senda SMS-skeiti en þetta svona þægilega, þú segir þetta allt fyrir fram að þig. Þú getur líka farið í notkunnar yfirlit, séð síðustu lagningar hvernig hún lagðir og breytt lykilorði, alls konar stillingar, SMS, svona bara þægilega viðmót en alveg eins þjónustu. Hvað hafði verið lengi að útfæra þessa lausnin sem þið eru með og hver er mannskapurinn á baku við þetta? Það eru rauninni þrjú ár síðan við fórum í loftið. Það var einmitt í mars. Þannig að það eiginlega akkurat þrjú ár og við erum tveir sem eigum þetta og gerum þetta við höfum bara alltaf tíð verið við tveir og það tók okkur já, nokkra mánuði að gera fyrst útgáfuna sem fór í lofti en svo náttúrulega erum við alltaf að bæta og breyta og fjölga möguleikunum og þessi forritin í símana þessi apps svo kvöldu það er að gerast núna, það eru tvær vikur síðan að fór í lofti fyrir Android og iPhone er bara á leiðinni Þeir eru bara á biðlista, ekki? Við erum bara á biðlista hjá Apple. Approvals. Heyrðu, þakka þér kærlega fyrir og hérna gangi vel bara með framhaldið. Takk kærlega. Heyrðu, nú erum við komnir á enn eitt básinn að þessu sinni það þeir Erlingur og Magnús á Filma.is. Við höfum rætt þá strákana áður og einmitt voru með á sem einskonar vefsíðu vikunar þegar við fórum í loftið í fyrra. Strákar, segja okkur nú hvernig búið að ganga? Bara mjög vel. Það er búið að vera þvílík traffík og bara miklu betur en við byggumst við. Hvað erum við að tala um að fólk sé að leigja marga myndir á mánuði, viku eða dag? Þetta telur á nokkuð þúsund myndum á viku. Nei, á mánuði segir. Sæll. Segir mér hérna, hvað liggur á bakvið? Hvaðan kemur hugmyndin? Og hvað erum við að lengja að þessu? Það eru, já, þú fyrst náttúrulega hugmyndina hvenær fyrir svona... Hugmyndin komið byrjun 2009. Þá svona fór ég virkilega að spá í þessu og hérna og síðan í maí 2009 þá stofnum við fyrirtæki og síðan í ágúst 2010 fer síðan í gang. Þannig að þetta er búið að vera tæp 2 ár núna brálega. Þetta er svona líðari. Nú eru þið ekkert einir að þessu lengur og Sambjón eru komnir með í spilið og eru þeir hlutavar, styrktaraðilar, hvernig vinnið með þeim? Sambjón eru hlutavar og þeir sem hjálpa okkur fjármagna tækjabúnaðinn og kostuðu tækin og koma okkur svona stað. Og hérna, þeir komu semast inn þegar við vorum búin að fá grænt ljós frá Warner, við með sem samningu Warner. Þegar þeir voru búin að gefa grænt ljós á þetta, þá voru þeir konum við þá vitneski að þetta væri legit, að við værum alveg menn. Þeir sem tóku þátt í þessu þegar Warner samþykkt ykkur, eða má segja þannig. Ja, okay. Warner er nefnilega ísbrjóturinn í þessu yfirleitt alltaf. Þegar að Warner er komin inn, þá er miklu auðveldar að díla við önnur fyrirtæki. Og leið á hinn sem við erum að tala við fleiri stúdíu úti og leið á þeir að segja, já, Warner-efni, já, ok, ekkert mál, skilum á það, gerum eitthvað. Þannig að það er fínt. Hvað liggur á baki? Hvers konar hérna, reynslu eða hvað ég segja, hvaða menntun hafið þið til þess að halda upp í svona stóri síðu og þessu fyrirtæki? Ég hef allan að ynga tölvur reynslu þannig séð, sko. Ég er bara í svona að setja nefni og
hjálpa honum basically sko. Hann er með sér að koma efninu inn því að þetta er alveg þriggja manna vinna bara að reyka sér síðu. Að við erum tveir og hann svona hjálpum við að koma efninu inn og búa til póstera og texta og svona. Og ég er semast forritarinn bak við þetta. Og ég var að vinna hjá Rengstofu fiskmarkaði í Keflavík og í 3 ár áður en ég fór í þetta. Þannig að maður 10 ára P.O.P. forritunarkunnátta og bara mikill drifkraftur. Það er rétt, það er flott og þakka okkur kærlega fyrir strákar. Sæl, núna erum við hjá greiðsla.is, það eru þeir Fannar og Jón sem ætla að segja okkur örsnöggt það út á hvað vefsíðan greiðsla.is gengur. Strákar, segja mér, hvaða vandamál eru þið að reyna að leysa með að búa til vef sem heldur þetta greiðslur og... Og áskrift. Við erum semst að kynna, við erum með hérna tvær lausnir sem við ætlum að stefna að við erum að vinna það. Það annars vegar semst að breyta GSM-símum, semst snjallsímum, það segja iPhone og Android. Þannig að þú getur tekið móti kreditkortum með þeim og svo ætlum við að vera með líka svona áskriftarkerfi. Þess að vefkerfi þar sem þú getur tekið á móti greiðslum og svo ertu bara með svona reglulega greiðslur alltaf út frá þeirri greiðslu. Þannig að þú þarft ekki sjálfur að vera með kreditkortin á geymd þín megin. Við sjáum bara það og þú ert bara með flott umsjónarkerfi þar sem þú getur stillt þína áskrift og síðan þína áskrifendur. Já, já, og þá náttúrulega sem sagt tengt bókhaldskerfi. Þannig að þú getur sendt út reikningana sjálfvirkt og ég kannski árétta líka með sem sagt posan að við erum að reyna að breyta snjallsímanum í posa. Þú getur tekið á móti debitkortum og kreditkortum og þú ert bara þá með posan alltaf í vasanum. Þannig að þetta er sérstaklega sniðut fyrir litla aðila sem nota sérstaklega ekki kannski posa á hverjum einsta degi en það getur virka fyrir hvern sem er. Gott dæmi væri bara veitingastaður sem vill geta tekið á móti kortinu við veist, þegar kunninn er búinn. Hann þarf ekki að koma á kassan, heldur, það er komin til þín og tekið á móti greiðslu. Skilgreinir þá aðilinn allar sína vörur í símanum eða þú eruð með eitthvað kerfi sem heldur utanum vörubankan, viðskiptavinin og annars slíkt og svo er þetta ekkit annað en bara posin sjálfur? Já. Þetta er raunverulega bara sagt, fyrir stakar greiðslu raunverulega, sagt, posin sjálfur, þannig að þú ert ekki með vörur þannig inn í því kerfi, allavega ekki eins og staðin er í dag. Þó að það var sér enda góð hugmynd, þannig að við kannski fáum hann að lána það. Já, hugmyndin sérst að við viljum vera með lítið CRM-kerfi, þar sem getur haldið utan kunnana þeina og við höfum hugsað svona smá inventory, en mjög takmarkað. Inventory á svo í raun að tengjast á frekar við bókhaldskerfið þitt og sækja þaðan eða kassakerfið þitt. En það er alltaf, eins og segja, já, góð hugmynd að raun leifa þeir að vera bara með allan lagerinn að linni, skilum við, blómabúðin er með mismunandi blóm, getur þá sett saman í raun pöntun og tekið þá á móti greiðslunni þannig. En fyrsta stigið þá er þetta bara posi, tekur bara á móti kortinu og greiðslu, slæriðinu upphæð og rennir kortinu í gegn. Hvernig kemur í rauninni vandamáli fram? Hvernig verður lausnin til? Okkur fóruðu út í þetta? iPhone er náttúrulega cool. Og hérna, nei við hugsaum þetta þannig sko, þú ert með þennan síma á þeir, þú ert búin að eyða fullt af peningum í að kaupa þetta og hérna, og þú ert alltaf með tölvu í vasanum sko, þannig að ef þú þarft að taka móti greiðslum yfir höfuð, af hverju ekki bara nota tölvuna þína, þú veist, af hverju að fara að leigja eitthvað posa, af hverju, þú veist, það er hljóma eins og vesa, svona fyrir mér, þannig að ef þú átt bara stikkið til að taka móti greiðslunni, ert bara alltaf með það á þér, svo ertu bara í áskrifti okkur eða einhverju mánaðar basis sko. Að hérna, þá bara virkar það meiri svona cool lausn. Þú veist, þú ert náttúrulega alltaf með síman á þér, býst í við. Þannig að það er svona, þú veist, hljóma meira svo framtíðin, heldur en svona klönki GSM posi einhver. Þú hefur líka bara miklu meiri, sem sagt, valmöguleika. Það er til dæmis að vera með kunnana þarna, að geta sendt þeim, þú veist, kvittuna í e-maili. Og bara tengingin betur, þannig að þú getur séð mögulega söguna þeirra seinna frekar. Það er bara svona að kveikna er raun bara þegar maður fór að pæla í þessum símum, þú veist, maður var reyndar ekki með þessa töff hugmynd eins að hvernig, þú veist, þetta litla plögg var í dag en þegar maður fór að sjá skverið gera já. Þetta, að þá náttúrulega bara langa okkar að gera þetta. Þetta er náttúrulega eins og skver, við höfum nú rætt það í mitt í þættunum að skver leysir eru ekkit annað en bara bandaríska markað, við höfum leikið okkur með hann og það gerir ekkit annað, en nú eru þið einmitt búin að setja þetta yfir á íslenska markað og eru þá vonandi að án þess að búa til kassakerfi í heild og er þetta eins og ég segi bara posin til þess að taka á móti pöntunum. Algjörlega, það er þess að þetta er í dag. Hörðu, þakk okkur kærlega fyrir, gangu vel og þetta er ógeðslega flott í okkur. Takk kærlega. Þetta er hérna í Green Cloud básnum með honum Tryggva.
Og hérna, Tryggvi, upp á hvað þjónustur þið að bjóða einstaklingum í dag? Við erum sérst að bjóða svo kallaða hýsingu eða þetta svo kallaða nýtt forma hýsing sem kallast tölvuský og þetta byggir upp á því að sérst, við erum að samnýta búnað fyrir marga kúna í sömu vélanum, sömu sérst, vélbúnaðar uppsetningunni þá sérst, nýtum við sérst, sömu vélar fyrir kúnana þannig að það verður ódýrara heldur en annars að nota sérst, bara sérst, venjulega vélar eða sérst, þannig að hver var með sína einn vél. En eru þið að nota þetta þá mest, eru fólk að fá hjá sér vélar til að hýsa vefsýður eða eru fólk að nota þetta aðalega til að reikna, sín leiknilíkön eða rannsóknir? Það bara sambland af öllu, það þetta henta fyrir bæði vef, hýsingar, þetta henta fyrir reikni þungar vinslur og það skemmtilegt frá því að segja að vélarna hjá okkur, það var svona fyrsta testið, var notað til að reikna út veðrið í Líbíu, núna bara í fyrir nokkrum dögum síðan. Og það vélarnar eru einmitt sérstaklega hanna til þess að vera mjög hraðvirkar og henda sérstaklega vel fyrir reikniþungavinslur. En hérna, þú sagði mér áðan reyndar að þetta ekki endur að koma upp í sem sagt almenna sölu í dag. Hvernig fyrirkomulagið hjá okkur í augnablikinu og hvenær þið vonaði að þetta fari í almenna sölu? Við erum sagt, í að fara í gang í apríl með svona fyrstu kúnana í svona test og síðan mun þetta bara sérst, opnast fyrir almenningi einhvern tímann í sumar algjörlega en við erum sérst, með forskráningalista núna og menn geta sérst, skrási inn á lista hjá okkur og við erum þá partur af þessum fyrsta pröfuhóp og núna erum við með forskráða hátt í 1000 einstaklinga á fyrirtæki Og eru þið að hugsa þetta aðalega fyrir íslenska markaði eða erlendan? Þetta aðalega hugsað fyrir erlenda markaði og sérst, þetta svona til þess að bjóða þjónustu sem græn og það kannski eitthvað sem Íslendingar kannski átta sig stundum ekki alveg á er að orkan okkar 100% græn og það gerist bara ekki næsta rannstæðar og þess vegna notum við þetta heiti Green Cloud og hvernig var grænt fyrsta græna tölvuskýði í heiminum Eru þakkaði kjærlega fyrir og gangur mjög vel með þetta og hver veit nema við eftir að leita til ykkar í framtíðinni Þá erum við stættir hérna í básnum hjá Klöru og hérna, Guðmundur hérna hjá mér og hann ætlar að segja okkur snöggt út á hvað vaktarinn að ganga. Hérna, hvers konar tól þetta? Vaktarinn hjálpar fyrirtækjum að fylgjast með umræða niður. Sem sagt við erum að greina hvað fólk hefur að segja vörur og vörumerki og gefum sem fyrirtæki aðganga að kerfin okkar og þau geta þannig komið staði hvað fólk er að segja, brjótum að niður hvar umræðan og hvað svona helstu umræðefnin eru sem að poppa upp. Meina, hvernig eru þið að taka eftir þessu? Hverju eru þið helst að taka eftir? Ég meina, eru þetta vefinnir eða eru með einhverja sérstaka vefi eða einstaklingar sem eru að fylgja eða skoða? Sko, við erum búin að þróa bara kerfi sem fært að fara út á netið og grípa alla tilvísanir í þessi fyrirtæki. Þannig að við söfnum öllum þessu síðum saman í gagnagrunni okkur og gefum síðan fyrirtækinum bara tækifæri og tólin til þess að leita í þessum gagnagrunni. Og það leitar þá upp í því sem að þeim vill endilega hafa eða neikvætt eða jákvætt eða hvernig fólk að ræða sig og sína vöru? Já, í raun og veru þú bara slærðin vörumerkið þitt eða í raun og veru hvað sem þú verður áhuga að fylgist með og getur fylgist með fyrirtækinu eða ESB eða iSave eða hvað sem er og við finnum í okkar öllum greinum hvar þessu orðið birtast og greinum umræðina innan þeirra greinar, súmurum við allt saman þannig að þú sér það til dæmis hérna á skýjunu okkar hvað hérna í gangi. Núna eru þið frekar nýjir á markaðinu. Hvað erum við að tala að fólk sé að, ég meina, hvað eru margir að nýta sér þetta tól ykkar í dag? Við erum komin með langstærstu fyrirtækinu á Íslandi í viðskipti og erum að bæta stöðt við okkur fleiri. Hérna, til dæmis í síðasta mánu vorum með vöxt upp á fyrirtæki á dag sem var bara mjög flott fyrir okkur. Þessi var búin að vera markað í núna rétt rúmlega ár. Þannig að þetta er að stækka á hverju minnsta degi og vonandi verður þetta mun stærra hérna bara á þessu ári. Þeir eru að gefa út vaktarann 2 núna er ekki og hver svona helsti munurinn hans eða tvistins frá ásnum? Sko, það má segja að stærsti munurinn liggi því að við vorum alltaf að takmarka fyrirtæki við 12 viðföng, 12 leitir. Núna erum við búin að opna það en þú getur leitað hverju sem eru vist eins mörg leitarorð og hefur ákvað að fylgist með. Og við erum líka að leifa fyrirtækjum að fara aftur í tíman frá því sem við höfum verið að safna. Sko. Við byrjum að safna 2009. Og þetta var alltaf síðustu 90 dagar, en nú er þetta komið og getur leita í öllu gagnasafninu okkar og það eru cirka 10 milljónir færsla sem við erum með þar.
Heyrðu, þetta er algjör snillt hjá okkur og ég vona að þetta ykkur gangi bara vel. Þið eru náttúrulega á leiðin út til San Francisco, veit ég, og eru að reyna að spreita ykkur út í heim, er ekki? Jú, við erum passa, það er fórið tveir frá okkur núna síðustu fyrir 2-3 vikur síðan og ætla bara að setja upp skrifstofur í Bandaríkjunum. Til hamingju með þetta og gangi ykkur vel. Takkilega. Heyrðu, hérna á endanum erum við þá staddir með þeim Jóhanni og Davíð sem eru aðstandendur að Neti Expo, sjálfur starfaðir hjá fyrirtækinu Silent og hvernig, eru ánægð með þetta? Já, við erum bara mjög ánægður og nú erum við bara stutt í síðasta klukkutímann. Þannig að við erum bara gríðlega ánægður, þannig að góð traffík og fyrirtækin ánægð, þannig að þá erum við sáttir. Þú líka? Já, ég bara tek undir með Davíð. Þetta búið að ganga frábærlega og við erum alltaf ánægð með hvað fyrirtæki hafa lagt mikið í þetta. Og hérna, ég held að langflest fyrirtæki hafa sýnt mikið metnað og svona reynt að gera hvað þið geta úr því sem þau hafa haft að móða það, þannig að við erum bara gríðlega sáttir. Mm-hmm. Þetta er annað árið sem við haldið þetta, ætlið þið að gera þetta oftar? Já, það er hérna, við viljum endilega, það er ekki eftirspurnin? Jó, við viljum endilega skoða þann möguleika, það er allavega mörg fyrirtæki búin að bera undir okkar að gera þetta aftur. Þetta er svona spurning bara, við erum að þróa þetta konsept og það er spurning svona í hvaða formi það verður. Já. Nú erum við búin að heyra að því að vetragarðinu leigður út til 5 ára á næsta ári. Er þetta staðsetningin sem er orðið spurningin? Já, ámálega að segja það, en láta, það kannski geta alveg stoppa okkur. Ég meina, það eru fleiri svæði eða möguleikar eins og Harpan og svona, við erum alveg að skoða það. En við sjáum bara til. Nú var hérna Nexpo velunni veitt í fyrsta skipti og hérna að þessu sinni er þetta velun sem að þjóðin fær að taka þátt. Eruð þið sáttum í niðurstöðunar? Já, ég, hérna, við getum ekki kvartaði við þjóðinni, það er á hreinu. En auðvitað snýst þetta mikið það hvernig fyrirtæki bregðast við tilnefningunni og hversu mikla áherslu þau leggja á við sína viðskiptavinni og aðstandendur og vinni að hérna að kjósa og hérna svona veiða atkvæði. Já, við fengum náttúrulega engin velun en það voru nokkuð náttúrulega 10 aðlar og eins og Ingvar Hjálmarsson hjá fyrirvændi netstjóri hjá MBL og við erum mjög ánægðir að þessi heiðursvelun er til en það þarf að gefa klapp á öxlina. Þetta er náttúrulega bara, þessi bransi er stór og það þarf að gefa klapp á öxlina. Hérna var góð þáttaka, tók við eftir því, hversu miklir, hvað menn voru duglegar að kjósa í þessari kosningu? Sko, við erum náttúrulega bara stofnum þetta bara í desember þessi svokvöldið Nexpo velun og við vissum ekkert út í hvað vorum að fara. Við vissum að það þurfti að búa til þessum velun og svo náttúrulega bara vonum við bara besta með traffíkinn að sko val fólksins og það bara, jú, við erum sáttir. Vitið einhver hvað margir eru búin að labba einn í gegn? Hafið þið einhverja hugmyndað í hvort einhver hafi skilað sér hjá vissum fyrirtækjum? Já, það er sko, eins og segir, flest fyrirtækin eru mjög ánægð með traffíkina sem hefur komið. Við fáum nú að vita svona nánari tölu bara strax á morgun. En hérna, við svona höfum verið að taka stikkpröfur. Við erum að skjóta á kannski 10-12 þúsund manns yfir helgina. Þannig að það er, ég veit ekki hvar það ættir að fá svoleiðis traffík í hérna net fyrirtæki. En hérna svona lokum, hvaðan kemur hugmyndin að þessari sýningu? Sko, hún er mjög gömul, sko. Það var árið 2005 sem að ég svona fannst bara að vanta. Ég var sjálfur að vinna hjá netfyrirtæki og ég var með ákveðna vöru sem ég langaði að kynna og ég var búin að með veðborða og prófa að hitta þetta og svo fannst mér allt í henni að vanta bara svona sýningu og ég ákveða að fara á stað. En svo þarna eignaðist ég strákinn hérna, hann Hilmar Lúther, og þá setti ég aðeins á hold. En svo bara 5 árum setna, þá árið 2010, þá settum við bara þetta á stað, ég og Jóhann. Heyrðu, þetta er algjör snillt hjá okkur, þakka ykkur kærlega fyrir að leyfa okkur að vera með. Já. Og hérna, þetta var allan ákveðin stökkpallur fyrir okkur. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir okkur. Takk fyrir að koma. Heyrðu. Þetta voru góð íslug hjá þér. Takk að ég kærlega fyrir það. Ég hérna, minnst nú leiðir eftir hvað ég var eiginlega ekkert í þessu þætti, sko. Þetta eru fyrsti þáttunum sem ég er bara eiginlega ekkert í. Þú ert ekki finnir með. Nei. Þú fann að Gudonu góður inn í mic-tækninni. Hann tók líka held ég hvað, 6 tilraunir eða 6 viðtöldir svo loksins hann. Já, hann skammaði þetta oft, sko. En það verður nú að segja þér að ég fekk að kynnast alveg rosalega vel sumað þessum lausnum og náttúrulega eins og þú veist, átti alveg 20 mynda samtal áður en við byrjuðum kannski ít á rekk. Já, ég yfirleitt náði að taka sko mynda öllu svo að það er nú allir smáralind á meðan að þú varst að mingla við bara einn fimmar þetta. Þetta er ótrúlega flottu. Já, en herruðu, þá voru veitt velun eins og var sagt á hann í Íslaðinu hjá hérna strákum sem við halda þetta. Það var filmapunkturinn sem var valinn nýliði ársins. Já. Við höfum ákveðið að hafa þá sem einmitt vefsíðu. Já.
Tilvon.is er vefur, eins og hann sagði áðan, við þurfum nú lítið útskýrn eða við horfum þáttinn. Þarna ferðu bara inn og leigi bara þættu og bíómyndir og horfum á Júnuneti. Já, og getur líka keyptur sömu sjónvarpsþættina, eins og ég veit að eru Friends og allavega Klám. Og hérna og þá áttu þá bara. Þú kaupir á heldur fyrir 245 krónur og þú bara áttu þáttinn bara á þínum akkvæm. Þú bara inn og áttu þann aftur áttur. Svo var ekki snill. Ótrúlega flott hérna. Já. Herra, iPhone app vikunar er ekkert app. Ekkert app. Það mjög gott app. Þetta búið svo langur þáttur að við höfum ekki haft tíma til þess að velja okkur appi. Nei, við ætlum að fjalla, við ákveðum að fjalla frekar leggja.is þegar verður af iPhone appi eins og kom fram, heldur en að taka það sem app þessa viku. Nákvæmlega. Herra, og svo fullt í bíó hjá Borgarbíó. Fullt í bíó hjá Borgarbíó. Við erum ekki að það að komast að hvað í bíó Borgarbíó næst helgi. Nei, við fengum ekki að vita það þegar við erum að taka upp og við heitir í viku undan. Já. En að gera kíkja í bíó. Það gætu verið, við vorum ekki pontið frá því. Það eru að gera kíkja í bíó. Kíkja í bíó í kvöld. Yes. Sjáum þú bara hressir. Svo erum bara hressir í næstu viku. Já. Með þátt þar sem að þú ert nýkominn frá New York. Já. Vonandi, mjög vonandi með tvo iPada. Já. Þú settir í körfu hvítan iPad með bleiku kofri. Fyrir þig. Fyrir þig. Fyrir þig. Ég fekk svartan með svörtu kofri. Já. Má ekki svo þess að. Jú. Þannig að bara. Þökkum kjærlega fyrir í dag. Já. Og í kvöld. Og í kvöld. Sjáum stress. Sjáum stress í næstu ykkur. I had the craziest dream last night. About a girl who was turned into a swan. But her prince falls for the wrong girl. And she kills herself. He promised to feature me more this season. Well, he should. You've been there long enough. And you're the most dedicated dancer in the company. Our new swan queen, the exquisite Nina Sayers. I'm Lily. You're gonna be amazing. Watch the way she moves. Sensual. She's not faking it. Seduce us! Attack it! Attack it! Come on! Where'd you get these? It's nothing. You sweet girl. Feel my touch. Respond to it. Someone's hot for teacher. I don't want to talk about that. You really need to relax. It's the role, isn't it? It's all this pressure. I knew it'd be too much. I knew it. What's she doing here? He made me your alternate. The only person standing in your way is you. Nobody's after you. Please believe me. Sweet girl. What happened to my sweet girl? She's gone!